Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan para sesepuh agama, sesepuh masyarakat yang ada di kampung kita. Begitu juga yang tiang hormati dan muliakan segenap pengurus yayasan, segenap pengurus majelis taklim, Bapak Kepala Dusun, dan bapak-bapak kiai yang ada di kampung kita, segenap para asatiz, jamaah, hadirin, hadirat, yang mudah-mudahan kita semua diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus, kebetulan kenyengken ujan maraq niki nggih, yang salah satu menjadi tanda rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, tentunya mari, di kesempatan atau di kegiatan rutin kita ini, marilah kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah dengan karunia, limpahan karunia, taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita semua, sehingga alhamdulillah pada kesempatan ini jamaah Majelis Taklim Darul Mu'ti maraq niki ya, dan segenap yaitu pengurus yang biasa ikut melaksanakan niki, alhamdulillah kita bisa hadir, dan jamaah secara umum yaitu dirizkikan kita bisa hadir pada kesempatan ini. Ini adalah termasuk yaitu nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tentunya wajib kita sama-sama syukuri dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, tidak kita lupa juga, mari kita sama-sama haturkan salawat serta salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kebetulan juga pada bulan niki, nggih, sudah masuk bulan Maulid. Malahan tanggal pira mangkin? Tanggal 5 nggih. Tanggal 4, tanggal 5 maraq nika. Yang memang di bulan ini, bulan kelahiran Nabi, dan tentunya bulan niki juga sebenarnya laeq bulan niki ndeqne istimewa. Laguq engan saq lahir Nabi menjadi dia bulan yang istimewa. Lamun sebelum Nabi lahir, bulan saq istimewa niki ya saq tersebut yaitu Ashhurul Hurum leq Al-Quran. Nggih. Yaitu ada empat itu hari-hari yaitu yang hebat. Nggih. Rajab, kemudian bulan haji, maraq nika kance Muharram. Itu adalah bulan hebat yang dari sebelum lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, berhubung bulan hebat niki ketika lahir Nabi, nggih, malahan ada yang mengatakan itulah yang paling hebat, yaitu bulan Rabiul Awal, tempat lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan maraq nike endah ie salah satu keistimewaan Nabi. Nggih, kance nabi-nabi saq lain. Nabi-nabi saq lain, yaitu ketika dia diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik secara langsung, nggih, dari Allah, ataupun secara ada juga yang dimuliakan dengan sekelilingnya. Misal Nabi Adam. Nabi Adam, nggih, kemuliaan Nabi Adam ditiupkan langsung ruhnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika diciptakan, maraq nike. Dan Nabi Adam dimuliakan lahir, yaitu pada hari Jumat. Laguq memang jelo Jumat niki wah ntaq temuliang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq isiqne teromboq kemuliaan Nabi Adam. Akhirnya beliau dilahirkan pada hari Jumat. Nah, lamun Nabi ndeq, nggih, tanggal 12 niki, jelo Senen niki laeq ndeq naraq kehebatan. Laguq engaq saq lahir Nabi, jarin hebat jelo Senen niki. Nggih, maksud tiang milune hebat jelo Senen niki. Nah, termasuk Nabi Soleh, nggih, Nabi Sulaiman bisa berbahasa binatang. Nggih, tebeng, yaitu bisa berbahasa binatang. Lamun Nabi, ndeq naraq sejarahne, bisa beliau bahasa binatang, tapi tidak berbicara dengan bahasa binatang. Laguq napi siq hebat Nabi, binatang nu ie tao bahasa Arab. Ha, kire-kire mbe hebatan nike? Niki taun bahasa napi aranne? Binatang niki ie berbahasa Arab. Malahan Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih diberikan, disalamkan, diberi salam oleh batu, maraq nike ya. Malahan tongkat Nabi saq mun gadingang atau tegel nyengken saq khotbah, yaitu menangis di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, alhamdulillah bulan niki sampun tame bulan Maulid dan salah satu yang paling kita dituntut sebagai umat beliau adalah rajin-rajin baca solawat. Nah, oleh sebab itu, niki endah ya baca selawat dengan sama-sama membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang mudah-mudahan berkat bersyukur, berkat berselawat tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah memberikan kita yaitu nggih berkah dunia dan akhirat di segala hal, di segala profesi, maraq nike nggih, dan tentunya di segala sendi kehidupan kita, supaya kehidupan kita yaitu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Profesor Said Muhammad Alawi, gurun pelungguh tiang sami, malahan punya, napi aranne, punya basa beliau ya. Maksud tiang beliau mengatakan tentang selawat dan banyak sekali. Maksud tiang pembahasan beliau tentang selawat dan kata-kata beliau tentang selawat niki banyak. Ya, salah satu saq tiang inget napi basen beliau Profesor Said Muhammad Alawi niki. Araq anu beliau. Oh, niki ie mudir Madrasah Salatiyah niki nggih. Araq saq bejubah ijo. Laeq foton beliau disebarkan oleh guru besar kita, Bapak Maulana dulu waktu di Pancor. Maraq nike ya, bekacamata. Beleq gagah maraq nike. Nah, niki ya Profesor Said Muhammad Alawi. Sangat isin kangen isiq Bapak Maulana. Walaupun hampir setengah umur beliau. Nggih. Andin yaq sambin yaq wafat, Bapak Maulana umur sekitar 105 waktu niki atau 102 tahun. Beliau mungkin meninggalnya sekitar 60 sampai 70. Maksud tiang 65, 70. Jadi hampir setengah umur Bapak Maulana. Cuma timaq masih bajang, timaq jauh umur kance Bapak Maulana, sangat isiqne beliau cintai dan hargai keilmuannya. Karena maraq baruq, nggih, Dan beliau termasuk ulama saq mbin selesai, mbin ikuti jalur pendidikan tradisional saq maraq pelungguh tiang sami leq madrasah, ngaji kitab, ngaji leq napi aranne leq guru-gurun te bekitaban. Beliau juga menyelesaikan pendidikan beliau di pendidikan formal. Malahan sampai terakhir, ya ampun, beliau bergelar Profesor Sayyid Muhammad Alawi. Nah, nika napi aranne? Ya, niki pembina pelungguh, bijen pelungguh, bain pelungguh, akhina fillah Tuan Guru Razak, mangkin ya kuliah niki misalnya selesai, ya salah satunya mengikuti jejak langkah guru kita niki, Profesor Sayyid Muhammad Alawi. Nah, lamun saq uiq niki saq hadir leq Anjani, guru kita niki endah ulama beleq. Nggih, jamaah, ya aran, napi aranne? Maulana Syekh, yaitu Abu Abdillah, napi aranne? Mustafa Abu Zayyan At-Tilimsani. Niki beliau pada maraq Bapak Maulana. Beliau tidak, napi aranne? Tidak mengejar pendidikan saq formal, saq araq istilahne S1, S2, S3, maraq niki. Nggih. Laguq keilmuannya maraq baruq. Ulama beleq uli kalah profesor-profesor maraq niki. Ya keulamaan. Nah, lamun te percaya, silaq bimbin. Maksud tiang araq kemungkinan te jalur niki maraq baruq. Nggih. Lamun bahasen abah tiang laeq. Maksud tiang isiq tetegarisang. Lamun saq jurusan pendidikan formal misalne butuh te ijazah ne, butuh te saq napi aranne, ya S.Sos, butuh MA, butuh M.Pd, kance saq sejenis pokok sarjana-sarjana niki niatang jari alat perjuangan. Inden maraq SIM kira-kira basen abah. Nggih, inden maraq SIM. Berembe-rembe laun ndeq tetaon mase laun. Berembe-rembe keceket dengan bemontor, lamun bedait kance polisi, nggih. Ndeq naraq SIM. Tebaun te doang, anu, ya, tetilang te. Ah, kira-kira, ya, zin gambarang si almarhum abah. Ah, ya ampun, perlu. Nggih, malahan bejoraq almarhum. Nggih, mentere saq paling bagus, adeq ndeq tebau siq polisi. Napi mentere paling bagus? Lengkap surat-surat, teman, ya. Nah, laguq araq kadang-kadang maksud tiang, ya saq mandi gati ilmu ne jaq meno ya. Kepepet-kepepet bace bismillah doang. Ya kadang-kadang lolos ne maraq niki. Nah, lemaq ini nampun ne perlu niki sarjana-sarjana niki saq maraq niki akhina fillah, bijen pelungguh Tuan Guru Haji Abdul Razak, ya tedukung maraq nika. Ini laun mun pinaqang te aturan siq pemerintah, lamun ndeq naraq sarjana, ndeqn kanggo bukaq pengajian unin laun. Lamun ndeq naraq sarjana, ndeqn kanggo jari guru. Lamun jari napi aranne ndeq sarjana, ndeqn kanggo tegel napi madrasah, pondok pesantren. Nah, untuk antisipasi niki, niatang jurusan niki untuk alat perjuangan. Adeq saq lemaq lamun wah menu aturan susah saq memang araq ilmune, tetu-tetu entan ngaji, ndeqn kanggo ngajahang, malahan niki rugi masyarakat. Nah, untuk jagaq niki adeq saq, napi aranne adeq saq seimbang. Nah, ya ampun perlu, napi aranne niki teniatang, nggih. Ya ampun silaq, tiang demen, tiang pas tiang dengah lumbar nike selesaiang S2, nah, alhamdulillah. Juru mati sampai doktor maraq nika, nggih. Nah, lamun profesor niki, kadang araq kaitan kance universitas soalne. Nggih. Jari secara saq paling tinggi sih leman jenjang pendidikan doktor. Nah, lamun profesor niki araq unsurne, harus araq kaitan kance sekolah tinggi atau universitas. Nah, maraq niki. Nah, mangkin doang dengah tiang nggih, mulain kan? Mulain S1 harus ya jari guru niki. Kari semendaq yan S2. Mangkin doang merbot-merbot ni, mulai namun leq Jakarta, harus nenapi. Nah, lemaq terus tukang ngebang harus sekeq, ini kan susah tuh. Nggih. Terus apa lagi lemaq? Tukang periap. Nggih, lamun araq acara lemaq harus ne, napi S1 nin. Oh, pas araq, napi pas araq tuan guru ngaji. Saq mule-mule maiq kandoq no nin tejuluq ya. Mau ternyata ndeq ente izinang. Nah, niki ya, Mpuk, tedoang nggih, Tuan Guru Razak, Tuan Guru Abdul Razak, mudah-mudahan saq dimudahkan kegiatan nika, mudah-mudahan napi aranne dilancarkan, berhasil, malahan tedoa adin saq sampai selesai endah jenjang formal, nah, sampai selesai timan saq adeng-adengan. Maksud tiang lemaq sang selesai S2, tulak juluq aktif, maraq nika ya, ataupun ya sesuai keadaan saq launan. Mumpung masih, napi masih bajang. Uli tiang timaq tiang saq toaqan kance nie. Niki kance beliau meno. Tiang araq kendala, laguq maraq baruq, prinsip niki araq. Apalagi almarhum Abah termasuk saq zaman beliau laeq leman zaman Pancor. Iya, napi aranne guru kita, tuan guru saq ndeqman lueq dengan tuan guru nganjurang dengan kuliah laeq. Kuliah zaman leq Pancor niki masih tabu, lamun tema'had terus kuliah niki agak tabu. Teparan lamun dengan kuliah, lamun dengan ma'had terus ne kuliah, kira-kira ni lemaq yaq kurang saleh jarin meno. Nggih laeq niki. Leq zaman Pancor, baru-baru saq mulai araq kuliah. Kira-kira ni maraq ruan, ya ampun, kadang takut murid ma'had niki tame kuliah, engan saq araq anggepan, yaq mulai males wah lemaq lamun napi, lamun mulai kuliah, mulai yaq males leq ma'had. Otomatis, lamun males leq ma'had, rajin leq kuliah, kurang mauq. Nah, engan saq leq ma'had niki tao dengan, ya termasuk ngejer saq paling utame lamun leq jurusan agama. Nah, leq zaman nika almarhum Abah terus mulain anjurang dengan kuliah, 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 kuliah. Nggih. Napi aran usahang dengan adeq saq milih baik endah kuliah. Termasuk beliau praktikkan dulu di kakak-kakak tiang. Di zaman nu masih tabu. Ya kakak tiang alhamdulillah laeq niki saq mame saq ninggal, almarhum Muhammad Al-Wasiti, nggih, saq ninggal kenyengken tingkat 4 ma'had. Nah, leman Pancor, leman tame kuliah, beliau bait jurusan sastra Arab waktu nika. Saq leq UNW. Nah, terus, napi kakak tiang, napi Hajah Siti Humairah, kenyengken saq leq Pancor tame ma'had. Langsung ne tesuruq ngerangkep isiq almarhum Abah tiang, mbin ma'had laguq mbin bait jurusan sastra Inggris. Nggih. STKIP laeq nika. Nggih, alhamdulillah. Nah, laguq pas tepindah leman Pancor, pindah ne terus, napi aranne? Pindah ne leman saq mule sastra Inggris STKIP, pindah tipaq sastra Inggris saq araq leq UNW. Nah, maksud tiang maraq nika nggih. Nah, tiang ni ambo tiang ndeqman selesaiang, engan saq nyengken ujan beleq nggih. Kadang-kadang ndeq teman tao selesaiang. Cuma secara prinsip tiang milu bedukung sekali lamun araq napi aranne, lamun araq bije jarin pelungguh mbin milih endah jurusan agama bekitapan, milih endah napi aranne luangang waktu untuk jurusan pendidikan formal. Nah, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Yang tiang hormati dan muliakan, pada kesempatan niki, napi? Ya, teisi majelis taklim, napi arana, Darul Mukti. Darul Mukti niki jaq inget yang girang tiang keliru saq napi? Saq kedua nah, Darul Mukti wal Badri. Maraq niki nggih. Darul Mukti wal Badri. Ya, alhamdulillah, timaq saq ndeq beliau niki. Laguq adeq saq tetep majelis niki, napi arana, tetep berjalan. Adeq saq istiqomah, maraq nika ya, majelis niki. Ya, kejer gelar istiqomah saq girang tersebut, al istiqomatu khairum min alfi karamah. Jadi dengan istiqomah no, timaq ndeq sugul, timaq ndeq kepenggitan karomah saq kadang-kadang tersebut karomah, misal taun napi, taun napi bahasa Sengkerang kesur nika? Nggih. Nggih, nengkelep mano ya. Bisa dia terbang, bisa berjalan di atas air, tapi pada hakikatnya bau tetep gawe kebagusan. Ya wah istiqomah. Ya kemuliaan saq paling hebat leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kesempatan niki tiang tunas izin isi-isi, maraq nika, isi tentunya yaitu nasihat-nasihat dari agama kita, yaitu dari Al-Quran, nasihat nika dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari ulama-ulama. Laguq inget nggih, ulama-ulama niki sugulang nasihat berdasarkan juga Quran, hadis, maraq nika. Istilah nadi ensaq araq dengan mangkin leq kote-kote. Ye isiq entipuq-tipuq tenika jamaah pertama. Saq kedua, memang sang ndeq netaon. Nggih? Ndeq ntaon entan prosedur dengan belajar atau dengan gali agama. Berembe uninen mun pinaq salaq pemahaman te. Napi isiqne? Ndeq perlu tedengah unin ulama-ulama no. Saq perlu langsung tedengah leman Quran kance hadis. Nah, niki kalimat maraq ruen kenaq laguq menyesatkan. Maraq nika. Nah, terus neturunang lemaq Imam Syafi'i no, ye pade maraq ulama saq lain. Nggih, araq kalimat bahasa Arab pepatah nah. Hum rijal wa nahnu rijal. Mereka itu laki-laki, kita juga laki-laki. Lamun mereka itu bisa membaca, kita juga bisa membaca. Ye unin terus turun-turunang. Ya. Taun ngapal, ite endah taun te ngapal. Pade entan tetebeng akal isiq Allah Subhanahu. Terus ngoneq-ngoneq. Kalau itu pemikiran Imam Syafi'i, kita juga punya pemikiran. Nah, niki ye entanen. Napi arana? Entan sekediq, entan sekediq nah, menyesatkan itu kalimat itu. Nggih, itu adalah menyesatkan. Lamun wah Imam Syafi'i baun bandingang. Apalagi guru besar kita Bapak Maulana. Laguq ndeq taon dengan nike. Nggih, saq mun sugulang isiq ulama-ulama itu tetap berdasarkan Quran, hadis, Quran, hadis. Pade maraq wasiat guru besar kita Bapak Maulana. Lamun pelungguh pedasang, lamun pelungguh aji, atau seandainya yang jelasang siq Bapak Maulana, pasti araq dasar Quran, hadis. Saq basen saq leq wasiat nika. Lamun leq niki zaman-zaman pelungguh saq lingsir-lingsir, sai maksud tiang saq girang ngaji leq tokoh-tokoh sesepuh saq laeq lingsir-lingsir. Ustaz Muhammad Tahir. Maksud tiang saq araq tokoh-tokoh saq girang nasihat-nasihat bahasa Sasak. Misal lamun leq daerah tiang kan Kopang, deket Kopang menu kan araq Tuan Guru Abdul Waris nggih. Napi girang kadun besehat kan beliau araq saer-saer. Saer belagu. Nggih. Niki memang bahasa Indonesia. Laguq inget, ndeq sembarangan sugulang bahasa nika, nasihat nika, itu tentunya berdasarkan juga Quran, hadis. Nah, yang pada kesempatan niki, maksud tiang, nggih, nasihat-nasihat di majelis taklim niki termasuk saq leq niki, itulah isinya. Nggih, ya tetesampeang nasihat-nasihat leman ulama dan termasuk tentunya nasihat dari guru besar kita dan guru-guru kita saq napi aranne saq lainan. Maksud tiang leq araq leq Indonesia maraq niki. Nah, leq kesempatan niki tiang tenaq pelungguh, yaitu napi aranne sampeang, yaitu inget-inget, yaitu hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang baca juluq bareh tepikirang. Maraq nika ya. Napi nasihat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq araq leq hadis niki. وروى الإمام البزار في مسنده من حديث أنس. Araq aran Imam Al-Bazzar, bedoe kitab Musnad, nggih, Musnad Al-Bazzar, kitab hadis, berarti niki ahli hadis, ulama ahli hadis, bedoen kumpulan hadis. Beliau mengumpulkan hadis, napi beliau menyatakan ada sebuah hadis yang diriwayatkan dari Sayyidina Anas. Sayyidina Anas niki adalah salah satu sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ingat nggih, araq girang tesugulang siq guru-guru ente. وبذكرهم تتنزل الرحمة، تتنزل الرحمة. Dengan menyebut mereka, turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenene ذكرهم, mengingat mereka. Sai lain tulak هم itu, damir هم niki. Itu adalah orang-orang soleh. Orang-orang saq tegak, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, baru pas tersebut, apalagi Nabi, ndeq te yaq itung wah nike jaq nggih. Maksud tiang lueq hadis menjelaskan tentang itu. Tapi niki tersebut guru-guru ente. Nggih, tersebut guru besar kita Bapak Maulana, tersebut guru-guru kita yang ada di Lombok. Maraq nike saq wah-wah berjasa dengan-dengan saleh, dengan-dengan hebat, berjasa leq agama, itu mendatangkan rahmat. Entun rahmat. Nah, ya ampun, lamun pelungguh, misalne, sumbang kalender, kan araq foto-foto nike, nggih. Foto Bapak Maulana, foto napi ulama-ulama, foto sahabat beliau, foto guru beliau. Nah, itu juga termasuk, napi aranne, termasuk mendatangkan rahmat. Nah, niki tersebut Imam Bazzar, tersebut terus sahabat Nabi saq aran Sayyidina Anas. Ini akan mendatangkan rahmat. Nah, mau tepelajaran, ya kurangi tersebut-sebut saq ndeq jurusan, napi aranne, saq ndeq araq kaitan, saq ndeq araq jurusan kance agame. Maraq nike. Nggih? Mbe? Misal maraq-maraq pemain bal lah maraq nike, nggih. Ndeq koloq potun leq gedeng pelungguh meno, ya. Artis endah. Oh, araq kenal artis leq Sengkerang. Nggih, istilah lamun tersebut nike jaq, ya biasa-biasa. Ya, napi aranne? Ya, te nyebut maraq biasa-biasa. Oh, laguq lamun tersebut dengan-dengan saleh niki, itu mendatangkan rahmat. Ya tao hebat, ya tao beda. Aran jaq rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan keistimewaan. Nah, Sayyidina Anas niki, beliau itu lahir di Madinah. Nggih, Sayyidina Anas niki dait beliau termasuk bersahabat leman kodeq kance Rasulullah. Keliru. Beliau nyengken kodeq dait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau termasuk lamun leq istilah sahabat leq hadis, من صغار الصحابة, yaitu termasuk sahabat-sahabat yang bertemu dengan Rasulullah dari masa kecil. Nah, pas ne ninggal Nabi, ya sekitar 10 tahun. Maraq nike nggih. Maksud tiang pas ne hadir Nabi leq Madinah sekitar umur 10 tahun masih kodeq. Nah, ngiring ne Nabi sampai umur 20, sampai 10 tahun leq Madinah. Nggih, sehingga Nabi wafat sekitar umur beliau sekitar 20 tahun. Nah, keistimewaan beliau niki Nggih, beliau termasuk jari khadam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun bahasa nite napi khadam niki kira-kira pesuruq, pelayan. Nggih. Ia girang napi jaq kebutuhan Rasulullah leq rumah tangga beliau. Maksud tiang saq araq leq gedeng beliau, beliau niki sering melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, araq pengalaman beliau saq hebat ngiring Nabi, nggih, niki populer. Ia paling populer termasuk. Beliau ngiring Nabi 10 tahun, ndeq nuah kenoh. Nggih, basen beliau, ndeq uwah dengah Nabi tegur saq bebase, "Ni kembeq megaweq, ni mangkaq megaweq." Ya, ni saq tesalahang maraq nike nggih, ie entan tedidik isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ie kemuliaan Nabi, bar berembe kealus Nabi sallallahu alaihi wasallam, berembe kelembut hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, engaq saq ilmu niki endah al-alimu, napi aranne? Nggih, dengan saq berilmu niki, yaitu yanbaghi supaya dia harus sadruhu niki an yattasi'a sadruhu, supaya hatinya menjadi lapang. Kembeqne? Dengan ilmu niki, yaq njariang hati orangnya menjadi lapang, ya, karena dia akan mempertimbangkan dengan ilmunya, bukan dengan hawa nafsunya. Maraq niki, ya. Nah, ya, endah hikmah pelungguh rajin ngaji, insya Allah yaq lapangang angen. Baik nyengket mauq musibah, nyengket mauq nikmat, ataupun nyengket mauq masalah. Nggih. Ndeq pelungguh sadari lemaq. Lamun pelungguh girang ngaji, nggih, pas temauq musibah, ndeq tetaon kadang ie bede angen te kance dengan. Lamun dengan ndeq girang ngaji, lamun berat laloq masalah, nah, ini bunuh diri. Nggih. Ini jogang maraq basen pelungguh. Nah, yang pun dengan-dengan saq nyalon no kan, kadang-kadang kelolosan kan, nggih. Nggih. Araq dengan nyalon tiang bandingang. Araq dengan nyalon juluan. Ndeq girang ngaji meno. Ya, dengan umum. Isiq bih-bihan, nggih. Tu taoq ngelepas musola ni, majelis ni, maraq nika. Aran leq niki cerite saq maraq meno. Niki incumbent. Nggih, uwah ne. Terus incumbent nu ape bahase niki? Malik ne meno, uwah jari yan malik. Nggih. Laguq ie bejarak, laeq uwah jari. Periode setelah ndeq jari. Malik ne. Oh, ndeq ne incumbent, berarti ie bejarak soal. Oh, bih-bihan. Burung wah terus mauq nggih taun nika. Isiq gedek mun sewe terus montor pick up. Lalo nen bait terus speaker-speaker saq wah ne sumbang. Aran endah maraq nika. Nah, niki berarti ye kurang ngaji je leq jurusan, kire-kire ye kurang ngaji leq jurusan, ye jurusan nika. Nggih. Jurusan takdir, jurusan sabar, jurusan kire-kire maraq. Nah, araq wiq ni jaq saq wiq laguq ndeq tiang cerite pelungguh aran kan. Kenal pelungguh soal lamun saq wiq-wiq. Laun tesiliq temen. Saq wiq-wiq. Nika endah bibihan, miliaran. Nggih. Terus laguq niki, napi aranne, istilah nuah lah ngaji timaq saq bade tiang ndeq rajin maraq pelungguh. Setelah ne meno, ebih kan burung ne menang. Napi isiq? Harus silaq niatang noh jari amal jariah. Kanjaq masjid lain bagus, tu lain bagus. Nah, maraq niki kadang ie bede laun lapang danden dengan lamun girang ngaji kance ndeq. Sayan girang ngaji sampe jari alim, sampe jari ulama beleq, ye sayan lapang, yaitu dadanya. Nggih. Nah, maraq nike ye keuntungan. Laguq kadang-kadang ndeq pelungguh sadari. Lamun pelungguh pedasang dengan-dengan saq girang ngaji no, lamun mauq musibah lemaq, ya alhamdulillah agak stabil. Nggih. Nah, lamun saq nangis niki jaq, niki masih wajar. Laguq ndeq tiaq dait lamun dengan girang ngaji niki, yaq sampe, napi aranne? Yaq sampe kire-kire yaq frustasi, terus yaq stres, terus maraq baruq. Ya paling sejelo, due jelo, Nah, yang pun bagus tradisin pelungguh tiang sami saq tetradisiang isiq guru-guru kita, ulama kita yang ada di Indonesia saq araq leq Lombok, araq istilah, nah, sosial niki sampai 9 hari. Jadi lamun dengan ninggal no, tetep ne tedamping isiq dengan rame 9 jelo, niki ye ngurangi, napi? Ngurangi beban ujian. Nggih. Nah, ye ampun lemaq toq ne beridap. Malik beridap, malik agak sedih, pas ne selesai 9 jelo. Nggih, kembeq ne? Sepin soal kan. Laguq napi siq ne masih istilah ne teimbangang, masih te bareng-bareng rame. Ya, istilah ne araq belayar. Ya, pemaraq nika? Nggih. Maksudnya niki bagus sekali. Adeq saq saling tulung, adeq saq stabil maraq bareng. Nah, ya ampun lamun wah 40 jelo, maraq nika nggih. Ya lamun dengan mama, ndeq buke lueq laloq masalah kadang nggih. Nah, lamun ibu-ibu, maraq baruq, ya engan saq lembutan angen ibu-ibu nika kance bapak-bapak. Laguq niki sayaq tesalahang. Ndeq naraq, niki hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq salahang ite saq jari mama. Nggih, lamun araq bija jari niki, lamun tetap, nasallallahu alafiyah, tecontohang lamun dengan nine, lamun dengah bijen tetabrak, biase langsung palang. Lamun dengan mama, wah, dot juluq. Nggih, tegak. Nah. Ndeq salahang side ndaraq ruen de sedih menu. Ya. Itu dengan, ya beda. Base nabah laeq, lamun dengan mama ne engan saq bentuk tanggung jawab beduen beban. Nggih, ye yaq selesaiang masalah. Lamun duaq-duaqan tebeng ate lembut isiq Allah, napi base nabah, pas dengah anak paleng, duaq-duaqan paleng, sayaq jari berunguq. Nggih, sayaq jari napi. Nah, laguq kekuatan dengan nine siq lembut. Ya ampun, berumbak terus kenceng. Pas ne hamil kuat, nah, ite saq mame. Ndeq kawaq saq maraq nika nggih. Lamun berumbak no, ya silaq ndeq naraq engkah ne. Nggih. Aran jaq ye jauq aneh angen tekance kanak no. Laguq itu adalah pemberian Allah dengan hikmah yang maha bijaksana. Nggih. Pade maraq dengan merariq. Ndeq pelungguh salahang. Ndeq pade angen anak kance inaq. Ya memang, lamun yaq pade susah ndeq niniq dunie ne endah lampaq. Mele nen separuh ibu-ibu no. Inaq unin te nggih. Ibu-ibu no mele nen maraq angen nie saq jari inaq, anak ne endah berangen tipaq nie. Iniki hikmah Allah. Nggih, lamun yaq tepadeang, ndeq naraq dengan mele merariq, ndeq bani bilin inaq. Nah. Mesayaq merariq, dengan ndaraq dengan mele bilin inaq. Nah. Laguq niki hikmah Allah, tekurangin sekediq angen anak tipaq inaq. Nah. Adeq saq buat-buat araq dengan mame tenaq becat lalo meno ye. Jari niniq berkembang dunie niki tetep araq ngelahirang. Nggih, maksud tiang, maraq nika. Mun tiang pedasang kadang ibu-ibu no lamun wah, apalagi tebilin-bilin isiq bijen terus sili. Girang lupaq endah. Perasaq tiang, ibu-ibu no laeq, wah bilin endah bapaqn kance ibu. Ini laloq nani pas merariq anak mesili terus. Ya. Laguq lupan padahal bejulun. Nah, yang pun araq istilah almarhum abah lamun nasihat perkawinan, silaq terima napi aran lamun araq saq sedih-sedih misal nggih, araq masing-masing ndeq nerima. Napi basen abah, saq nine no ye turas inaq. Nah, saq mame no ye turas amaq, selesai masalah maraq nike. Nah, niki hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Sayyidina Anas niki ye jari khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andin manini dateng intin nggih. Tunas maaf. Nah, beliau niki endah keistimewaan ye saq bedue bije lueq. Nggih, memang tedoe isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam, due isiq Nabi, doe due isin doe Nabi tipaq beliau niki, dan doa Nabi dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kelapuq Nabi niki pasti ne tekabulang doe. Nah, yang pun Nabi Musa, Siq bekehn Fir'aun, ya terpaksa ne bedoa Nabi Musa. Istilah bedoa den saq tebales mano. Maraq nike endah Nabi Lut, bengel-bengel rakyat, nah, nggih. Ya, tedoa nah, tegulung nah isiq azab maraq nike. Nah, karena doa Nabi. Nah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq kangen leq umat, nenten sampai bedoa saq ya sembih umat. Nah, malahan beliau berpikir, ya, badeq tiang ndeq nenani lemaq bija jarin. Ndeq bija jarin lemaq bai baloq. Nah, niki bagus tecontoh ketika kita berjuang. Lamun pelungguh berjuang mangkin untuk agama di sini, silaq ibu nenika, ibu bapak saq seleting kance pelungguh. Andin ndeq pikirang laloq nggih, milin milu alhamdulillah, andin mele milu. Silaq. Lemaq sang araq bija jarin. Lemaq sang araq bai baloq. Nah, maraq niki ya, napi aranne? Nggih. Nah, napi basen beliau sampeang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jam pire tengkah lagu niki? Asar. Kari setengah jam berarti. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Nah, Sayyidina Anas ni berarti mirip kance cerite gurun tiang pelungguh sami. Sai? Tuan Guru Haji Lalu Anas Hasyri. Ya? Nggih. Oh, ni perlu nendah badeq-badeq tiang sai-sai aran Anas menu badeq-badeq tiang sang yan mirip-mirip cerite ne kan? Araq aran Anas niki? Lemaq-lemaq ni lamun araq lahir, cobaang bait berkat leq Sayyidina Anas, badeq-badeq tiang yan mauq hikmah lueq bija jari keturunan. Tiang kenen tiang jaq ye molah-molah dengan pinaq bija jari no. Nggih. Tiang juga saq merariq, oh, lemaq 12 itu, ya. Oh, 2016 mangkin. 2000 pire? 2017 tiang merariq. 17, 18, 17 setahun. 18, 19, 20, due sekeq. Ha, anggap 5 tahun, baruq temauq araq due. Ya. Maksud tiang, oh, ternyate ndeq maq entan tepinaq jaje meno ya, simsalabim. Nggih. Tiang, oh, napi wah target, oh, ni jaq lemaq 12. Kembeq nampuq tiang betarget lueq. Engan saq almarhum abah tiang kan empat tiang besemeton. Laguq basen abah, nanik nyesel waktu saq toaq basen. Nggih, meparan empat no laeq jaq ye lueq. Ternyate no lalo merariq. Terus no lalo sekolah, mun ndeq naraq lanjut leq bale basen abah. Ya, kance due terus. Oh, berarti ye sekediq maraq nike. Nah, ya ampun. Terus mulain kampanyeang dengan lueq bije nen waktu nike, ya. Sai-sai napi aranne? Sai-sai leq pengajian, banyak pengajian akhir hayat beliau niki selalu mengkampanyekan supaya banyak anak. Nah, pengalaman napi aranne beliau. Laguq maraq baruq tulak tipaq endah rizki leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokne ite enggaq nah, te berusahe bedoe, berusahe bedoe, serah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lamun Tuan Guru Anas, adeq pelungguh wikan. 4 tahun saq liwat tiang dengah cerite, mangkin jaq kurang pedas tiang. Bijen beliau nu langsung leman beliau 21. Kire-kire mangkin sampun berombok jari 22 atau 23. Nggih. Nah, lamun leq guru-guru kita, murid Bapak Maulana nike seanjar beliau, berarti beliau yang paling banyak. Empat, aneh. Pire jarin? Tiga. Empat. Tiang? Oh, nggih. Nggih, maraq baruq kan. Ndeq tetaon rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahan araq endah basen almarhum Abah, salah satu tanda orang menjadi wali, ndeq niniq lueq bijene. Termasuk Bapak Maulana, termasuk Syekh, napi aran, Syekh Hasan Al-Masyad. Syekh Hasan Al-Masyad niki sekeq bijen. Bapak Maulana due. Laguq ndeq kelapuq dengan terus. Wah, maksud tiang, ite jaq yaq sekediq bije adeq saq jari wali. Tetep berusahe ikhtiar laguq maraq nike ye entan tican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq sediah-sediah meno kenen ye. Tiang? Nggih, wali nikah, wali santri. Nggih, napi aranne niki ye Sayyidina, napi aranne Sayyidina Anas dait niki tiang sebutan hadis saq wikan pelungguh endah profil Tuan Guru Anas meno. Di pelungguh wikan mangkin bijen beliau sekitar 20-an tipaq atas. Nah, yang po ndeq pelungguh hadir nyengken saq bejangkep beliau, napi aranne, bijen-bijen beliau nyengken saq acara sekali empat nike jamaah. Nyengke tame koran meno ye. Tame berita. Jari due saq bini, due saq laki. Bijen beliau, napi aranne, merariq waktu nike ye, bejangkep meno. Nggih. Nah, terus lueq melet terus ye. Nggih, termasuk umin tiang. Wah, tie bagus tie andin aku jaq ye, entah endah mele tie sekali-kali meno lemaq wai-wai engke base. Nah, maksudnya niki Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Nah, entan dengan endah, lamun tebait mele bait napi aranne berkat, bait niat. Maraq nike endah. Nggih. Oh, napi aranne? Pas pinaq aran. Oh, iye niatang adin saq maraq sahabat niki. Iniq tedoang dengan niat niki, dengan araq cerite saq araq leq sopoq dengan saq bedoe aran saq bagus, lamun tepiaq jari aran, itu menjadi kenyataan, ye jari doen. Nah, ye ampoq lamun pelungguh tunas aran, pas ne tesebut aran nike, perlu pelungguh perhatiang ni, pas ne tepinaqang aran nike kadang tecerita teisiq napi gurun te. Oh ni, piaqang aran niatang Muhammad aran ni niatang engan saq bulan Maulid lahir. Nike ye kene teniatang. Nggih. Oh ni, Zainuddin aran lemaq ye. Ye aran tie, wai tie saq tendengang aran tie bait berkat leq guru besar kita Bapak Maulana. Nah, maksud tiang ingetang entan teniatang nike. Karena yaitu apa yang ada di yang punya nama, kalau kita niatkan, insya Allah kita akan mendapatkannya. Bapak Maulana pas ente genti aran leman Assagaf nike laeq nggih. Leq napi aranne? Leq Mekah. Napi basen Dato Abdul Majid? Setelah perhatiang, perhatiang, perhatiang ulama-ulama beliq saq araq leq Mekah, beliau jatuh cinta seorang ulama besar bernama Zainud. Nah, yang pun rubah aran beliau aran Muhammad Zainuddin dan menjadi kenyataan beliau juga menjadi ulama besar. Iya. Nah, niki napi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye saq jari inti niki nggih. Dan niki sekedar tenginget-ngingetang, tazkir aran. Jarin, perlu tiang sebelum tiang jelasang. Leq entan teajah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, engan saq ye pinaq te. Tetaon kelebihan kekurangan te, engan saq Allah Maha Pencipta, Maha Tahu. Oh, lamun manusie menin dan tepinaqang adin saq tetep inget ye. Manusie no ye girang lupaq lemaq, ye girang salaq. Perlu tebeng jalan tobat. Perlu tebeng menin tan jaga diri. Nah, kire-kire meno. Nah, entan dengan adiq saq tetep leq jalur agame, leq jalur petunjuk Allah, adiq saq girang ulang-ulang nasihat agame. Adiq saq girang, lamun ite jari panitia pengajian ni, adiq saq girang piaqang majelis taklim, ye taoqne ingetang diriq, nah, ye taoqne dengah inget-ingetan adiq saq ndeq-ndeq lupaq. Oke. Nah, ye ampoq rahasie, lamun ulama-ulama beleq niki kembeq nampun jari ulama beleq. Salah satunya, engan saq girang ngajahang. Ye doang ngajah, nah. Kembeq nampun ulama beleq niki, ye lebih inget tipaq akhirat. Kembeq ne? Aran bilang menit, hampir 24, hampir sebagian jam ne saq bilang malem niki, ye nyengke bace, nyengke ngajahang jurusan akhirat. Ye ampoq ne lueqan inget tentang akhirat. Ite ampoq te agak jarangan, ndeq maraq ulama beleq no berembe. Aran jaq bangket endah laeq tedengan. Leq bangket napi muq teinget? Nowong. Terus napi? Lamun musim ujan, saq tembako napi mun inget? Saq kacang endah. Ha, mun tiang dengah tu, Ah, susah ndeq badeq ujan ni. Wah, kedung tetalat kacang laguq uiq isiqne. Agak-agak sulit tedengar, inget-inget Nabi, hadis Nabi, Quran, meno. Nah, dengan apalagi leq peken. Nggih, nu terus baruq nu, nyengken tiang liwat, nyengken pekenan sampi. Ah, kira-kira napi inget dengan ndeq tu? Nggih, sampi, nah, maraq ni, kaya. Dengan saq jadi pengkelar sampi, saq girang nawar-nawar nu, enggaq noh mun inget. Ya, ni araq mangse ni nani ni. Nani ite jari beregaq, wah, ni, ape meno? Nah, ulama-ulama beleq nike ndeq pelungguh heran. Kembeq nampun ibadah lainan, entan inget neneq lainan. Aran jaq, ie doang, nggih, ie doang tegel nah nike. Quran, hadis, kitab, saq jurusan akhirat. Nah, lamun pelungguh tiang sami, saq ndeq ie jurusan khususne, nggih, tebeng tekerinanganan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun secare pekih, kire-kire wajib dengan nike ngaji sekali seminggu saq mame. Mbe taoq tengaji? Leq jelo Jumat. Yang poq tewajib hadir Jumat. Leq Jumat no araq pengajian aran khotbah. Wah, keruan endah saq wajib tingetang leq tu. Adeq saq bertakwa tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan nine kembeq nampun ndeq tewajibang Jumat? Enggaq saq dengan nine no beduin penanggung jawab aran dengan mame. Ie yaq wajib nyampeang pengajian. Nggih? Istilah dengan mame niki, ie yaq nyampeang, oh, niki ie nasihat agama. Nah, ie ampoq selakian pelungguh lamun lumbar bejumat, peseq. Ndeq sampe tindoq bareh leq mbe, leq masjid. Adeq saq, oh, ie lelah laguq jaq nggih. Pokok saq ndeq sediah meno. Oh, nggih. Nggih, lamun leq pekih, ndeq kanggo belo-belo khotbah nike, ya. Malahan praktik Nabi, ndeq napi ndeq kanggo kurang bagus, meno. Praktik Nabi, malahan beloan entan imam kance dengan bekhotbah. Nah, terus napi jari ukuran ayat, nah, saq paling girang, meno ya? Nabi paling girang mun kadu dan niki mun praktekang siq Bapak Maulana. Yaitu sabbihisma rabbikal a'la kance hal ata ka hadisul ghasyiyah. Berarti lamun temele ukur, kontean isiq sembahyang kance ayat nike. Nggih? Ye ukuran khotbah. Menu leq te lamun pedasang leq Indonesia, lebih ne doang leman nu. Berembe niki kire-kire ampoqne bau lebih? Enggaq saq leq Indonesia muq tekadu terjemahan. Setelah tersebut syarat-syarat kan harus bahasa Arab nih. Malik tenerjemahang. Yang pun maraq ruen due kali lipet. Laguq ukuran saq wah berjalan mangkin andin yaq due kali lipet nu doang sebenar masih ringan. Saq ampun beridap belo nu, saq pengalaman tiang jari makmum leman kodeq meno ye. Lamun wah atas 15 menit, niki termasuk belo ne. Apalagi 20 menit. Saq Jumat laguq nggih. Lamun saq Idul Fitri jaq silaq sampe sejelo ndeq araq masalah meno kire-kire. Wah, ye nggih. Aran jaq, napi aran sekali setahun. Nah, cuma niki, napi aran ye, saq perlu temaklumi endah leq Indonesia kembeq nampoqne sampe maraq ruen due kali lipet isiq sembahyang. Napi niki kire-kire ampun beromboq? Enggaq saq bahasa Arab, bahasa Arab no malik teterjemahang tipaq bahasa Indonesia. Muq tesebut ayat, malik teterjemahang. Sebut hadis, malik teterjemahang. Ya ampoq maraq nike ye kondisi sebenar ye konteq laguq gare-gare terjemahan nike. Nah, niki ye hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kembeq ampoq teperlu mangkin ye teulang-ulang hadir leq majelis. Soal ye entan dengan adeq saq tetep, napi aranne, tetep inget leq jalur akhirat niki. Sayan jagaq diriqne niki, berarti sayan girang hadir leq pengajian saq tentang akhirat dan rate-rate ndeq tiaq sebut meno pengajian nu si majelis taklim nu biase jurusan akhirat. Nggih. Maksud tiang, ndeq araq dengan kampanye kan, kecuali lemaq musim kampanye nyuduq ne kan. Araq nyuduq dengan dateng, ya mauq tekampanyeang kira-kira menu. Laguq pada umumnya majelis taklim itu adalah majelis akhirat. Saq ie ajahang, saq ingetang tentang akhirat. Nah, adiq saq maraq niki, maksud tiang, tiang sampeang, ndeq-ndeq naraq pelinggih istilah kira-kira berangen. Wah ni, uwah teaji piran, uwah teaji piran, uwah tedengah piran menu. Ya karena memang timaq saq wah kereng no ya harus teulang. Kira-kira amun tebaca Al-Quran nunasang. Ndeq tuah pendaq-pendaq kan? Nggih. Malahan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau ngendeng tulung ne leq sahabat mun suruq sahabat bacaang Al-Quran. Beliau jari pendengar. Nggih. Karena memang ia sifat manusia harus neni ia tetep teingetang leq sopoq masalah, leq hal-hal saq penting. Nah, lamun ite kan saq paling penting niki tentang agama, tentang akhirat. Nah, yang pun leq majelis-majelis niki itu tugasnya mengingatkan hal itu karena itu dibutuhkan oleh manusia, dibutuhkan oleh orang yang beriman, dibutuhkan oleh pelungguh tiang sami saq mele kejer akhirat. Nah, saniki endah badeq-badeq tegirang tedengah meno ya. Nyengken tengaji, nyengken tekembe atau leq tuan guru saniki, leq pengajian niki, majelis saq lain. Laguq ingat, memang ie entan dengan lamun temele bertahan tetep lurus leq jurusan akhirat. Nabi, basa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi." Ada tujuh perkara yang mengalir, yaitu bagi seorang hamba, bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yaq mengalir, yaitu ajruhunna, pahalanya, wa huwa fi qabrihi, dalam keadaannya besok di dalam kubur, ba'da mautihi, setelah dia meninggal dunia. Intine judulne berarti niki amal jariyah. Laguq biase amal jariyah saq tekadu leq hadis saq muq tedengah unin tejuluq saq telu kan? Istilahne napi, saq telu. Napi aranne? Amal jariyah nika. Mah, mangkin saq niki saq pituq. Berarti itu disebut secara umum, niki tersebut secara rinci. Agak rinci. Malik lueqan rincian isiq niki araq nah. Araq nika ya saq pituq. Napi amal jariyah nika lemaq saq temauq leman temati. Nah, tersebut niki dalam keadaannya setelah dia meninggal dunia. Berarti piran leman teterima amal jariyah nika? Setelah kita meninggal dunia. Mulai leman kubur. Lamun leq kubur niki, ye aran nikmatul qabri. Itu adalah nikmat kubur. Lamun dengan salaq, nauzubillah, mudah-mudahan tejauqang leman nika, mbe leman mauq azab akhirat, yaitu leman azab kubur. Maksudnya leman kubur doang, maraq nika. Nggih, wah mauqne siksa hasil pekerjaannya. Ndeqman saq lemaq setelah ente hisab. Maksud yang setelah tetentuang. Oh, ni jok nerake, ni jok surge. Saq leq nerake, ya ente siksa, yan mauq balesan pegawean saq lenge leq dunie. Saq leq surge, ya nikmati hasil jerih payahnya beramal ketika dia di, yaitu di dunia. Laguq ndeq leman tu doang. Itu akan kita dapatkan dari dalam kubur yang pun tersebut niki. Napi saq pertame, man allama ilman, siapa yang mengajarkan ilmu, menyebarkan ilmu pengetahuan. Nah, apalagi zaman mangkin sayan lueq jenis. Nah, nggih. Dan mangkin saq yaq teperlu pebeloq, ndeqne berfokus leq, napi aranne? Leq ilmu agame doang. Amal jariyah ilmu niki. Ya, saq biase silaq lamun maraq niki misalne, tesampeang hadis, tesampeang napi aranne, tengaji kitab kuning. Wah, kelapuq tepahami niki. Ya, wah silaq amal jariyah. Tapi bukan ilmu itu saja, melainkan seluruh macam ilmu yang mendatangkan manfaat bagi manusia. Nah, ya ampun, saq pinaq HP ni sih lamun Islam luar biase pahale. Enggaq saq bermanfaat untuk manusia. Laguq nyalaq saq ndeq Islam. Lamun ndeq Islam, dengan nu tebeng ne manfaat leq dunia doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq manfaat akhirat tidak dia akan dapatkan. Misal dengan Bali siq bagus ne mangkin tan betetangge, girang pelungguh teican beras. Mauq ne manfaat dunia. Mbe manfaat dunia? Demen tekan? Ndeq tegirang sili jarin leq dengan nu, padahal ye Hindu. Terus muq tekangen dengan nu. Lamun butuh tetulung, muq tetulung nyerepek, tetulung ngebecat. Itu namanya manfaat di dunia. Laguq lemaq leq akhirat, ndeq naraq pahalen sama sekali, upaq saq ndeq, napi, upaq saq ndeq beragama Islam. Beda lamun dengan Islam. Lamun dengan Islam, mauq manfaat dunia, mauq endah manfaat akhirat. Maraq niki ya. Nah kan lamun tuah bedait niki ya kena. Lamun pelungguh girang ngaji, manfaat dunia saq mauq te. Lamun tuah bedait niki, lamun bedait leq langan lemaq. Numpang juluq, sanak, kan lamun tuah bedait, ya belian angen temili betulung. Ya kena manfaat dunia. Lamun te bedait, bedait lemaq. Ini te saling sapa, mbet lumbar. Agak ramah teman. Timbang dengan saq ndeq tuah bedait sama sekali kan. Kadang dia cara besapaan. Ya bepapas-papasan jamaq-jamaq. Ya kena manfaat, napi arane dunia. Lamun pelungguh lumbar leq gedeng saq niki kancen pelungguh birang saq bareng ngaji. Becat tetesugulang kupi napi, maraq niki ya. Ya kena manfaat dunia, maraq niki. Nah, lemaq laguq leq akhirat, belian isiq niki ya temauq manfaat. Isiq amal saq bagus leq dunia. Lamun dengan kafir ingat, ya mauq manfaat leq dunia doang. Nggih. Mangkin araq dengan kafir girang ne napi arane memberikan bantuan sosial, beduwe PA. Ya, sebatas mauq ne pujian, sebatas ndeq naraq dengan ya ganggu, enggaq saq bagus kan, tipaq masyarakat. Terus lamun ya nyalon jadi kepala desa, ini entah angkat waya-waya menu ya. Isiq bagus ne kan? Laguq leq akhirat ndeq ya mauq manfaat napi-napi. Ya penyesalan. Nah, itu si nipi. Ya tau bagus te ngaran kan. Nah, laguq ingat ilmu nike ndeq ne nike doang. Nggih. Ilmu napi-napi saq ingat, saq perlu tegaris bawahi, saq bermanfaat untuk manusia. Ibu-ibu kan ya ceket meriap, ndeq apa menu? Ajah dong bija jari niki meriap. Apalagi saq terkenal agak-agak ahli menu. Ya. Lamun leq Karang Lebah laeq, leq napi, leq niniq-niniq tiang nika leq Karang Lebah. Terkenal leq Karang Lebah niki Jaja Abu Rasa. Ceriten ye ceket dengan leq nika minaq Abu Rasa. Nah, ilmu Abu Rasa nika baun teajahang. Nggih? Adeq ye isiq satu, amun laeq tiang nika, Bapak Maulana kadang-kadang ye isiq ne tehadiah jaja nika. Ilmu nika berarti bermanfaat. Nggih. Sengoneq ne terus ye isiq dengan besatu. Terus turun temurun ilmu Abu Rasa nika. Jok bijen pelungguh, lemaq turunang tipaq wain pelungguh, lemaq turunang tipaq baloq pelungguh. Terus ye isiq besatu, lamun araq maulid, ye isiq bejaja. Lamun araq dengan apa aran saq Ramadan? Tadarusan. Oh, ye muq ne atong. Termasuk no ilmu polek ni kan. Nggih. Nah, dengan-dengan saq pinaq ilmu polek mauq leman sai? Ibu ne laeq, mauq leman papuq ne laeq. Berarti setiap ne pinaq polek, muq ye isiq ne terus periapang selakianan, keluargen. Itu ilmu polek saq laeq nu ye kenen amal jariah. Malik entekang tipaq madrasah, ye kenen berarti ni itu amal jariah. Ya, yang tetep ngalir ilmu polek nika. Ya? Maraq nika. Nah, yang pu ibu-ibu saq kurang mangkin muq tiang pedasang, ye kurang entan didik bijen meriap. Padahal ye lemaq nu ilmu meriap nu ye jari amal jariah. Kan yang periapang bijen kan? Yang periapang selakian. Coba nih, araq bijen pelungguh mangkin beduwe selakian. Surge saq paling becat boyaq isiq dengan nine saq jari senine, leman semamen. Berarti ilmu pelungguh meriap ye doang isiq ne berbakti leq dengan leq semamen. Berarti surge tinggi, amal jariah nu tinggi endah. Berarti pelungguh amal bakti senine nu, saq bijen pelungguh saq nine nu. Ie isiqne bakti saq tinggi tipaq selakian, menu laloq kebeleq pahale dengan bakti tipaq selakian. Pahale saq beleq nu ngalir tipaq dengan saq ajah laeq meriap. Pegang pelinggih niki. Ite jari jurusan bapak-bapak, napi jurusan? Nambah nike, ya. Laguq ndaraq milih nambah, nah, anak-anak nggih. Milih jari PN doang, unin. Wah, tiang ketuan dengan, kembeq jaq dengan nu ngejer jari PN, unin tiang, ya. Padahal kadang tebeng ne modal isiq bapaqne mirip kance isiq dengan PN niki. Napi unin? Sebenar pade hasil nu unin. Laguq milih ente saq jok bangket laguq besepatu nu unin. Istilahne, kan ie pade hasil kance yaq bait bangket nu misal. Laguq mun jual bangket nu isin jari PNS. Mun tiang ketuan, kan nu amun yaq tebeng modal semenu, ie baisiqne yaq bemodal berusahe. Laguq napi unin? Milih ente saq jok bangket laguq besepatu nu. Napi maksud? Ya milih besepatu meno. Kalau mun jok bangket, ndeq besepatu. Laguq hasilne lemaq mirip meno ya, pade. Ya secara umum. Nah, maraq baruq nggih, ilmun pelungguh saq ajah betaletan, apalagi naraq mentere-mentere ndeq seboq oleh bije jari jaq. Ajah nintan dengan bace. Napi aranne? Mun tiang dengah dengan-dengan laeq-laeq nu beduin bace-bacaan saq terimaq name nu. Adeq saq subur, adeq saq bagus taletan. Ceritaq niki jari amal jariah pelungguh sami. Ndeq maraq nike araq piran mahasiswa. Padahal masuk mahasiswa ni, ye gawah doang lemanen, leq bale. Ye, nyengken araq cabang IAIH laeq. Terus tesuruqne lalo bakti sosial. Napi aranne? Tesuruqne kegiatan masyarakat. Lalo terus jok kebon waktu nike nggih. Kebon abah sekediq. Terus ie taoqne betaletan lolon Ambon. Setelah ente peleng, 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 terus ente talet, tetalet, tetalet. Terus lalo ente sambang. Lalo-lalo ente sambang. Mun tiliq ie lueq kebalik. Isiqne talet, napi aranne? Ambon. Oh, berarti meni base numin tiang terus. Kene jaq engaq mesaq leman gawah, kene jaq kelapuq pade tao talet Ambon. Ternyate araq ilmu. Nah, niki termasuk amal jariah. Kene tiang, niki sekedar contoh nggih. Maraq nike endah saq lain-lain. Nggih, ilmu saq lain-lain. Lamun pelungguh saq aktif leq masjid, ye berembe lah entan tata kerama leq masjid, didik bije jari atau saq araq yaq leq masjid. Ilmu dengan merbot, ilmu dengan ngebang, ilmu dengan niki, niki amal jariah, amal jariah saq kadang-kadang ndeq tetaon lemaq ie teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq piaq teh, laeq kene tiang jaq dengan ndeq naraq ilmu, nemen. Niki jarin ye lueq ilmu teh nike. Atau entan dengan ngisiq gelas. Nggih. Oh, isiq gelas, maraq baruq. Beduene ilmu. Entan tekoloq. Niki endah mbe taoq kentok name nu. Beduene ternyate ilmu dengan besatu. Maraq nike ya. Nah, istilah sekeq dalam sebulan meno ya. Niki kentokne niki adeq saq leq sebelah kanan saq muq tesatuq maraq nike. Nah, terus isin aiqne niki ndeq-ndeq sampe limpah. Nggih. Terutame saq ndeq bedoe kentok, ya, berembe entan tetegel. Nah, ya, tiang garis bawahi. Jarin ilmu kenen saq amal jariah, ya, jari amal jariah, ndeq terbatas leq ilmu agame doang. Laguq ilmu saq memang bermanfaat itu untuk kepentingan manusia. Nggih, maraq nika. Ya ampoq tiang sebut baruq, ni ilmu-ilmu teknologi saq menu laloq lueq manfaat, saq andin dengan Islam berembe kebeleq pahale. Dengan saq pinaq listrik niki laeq, andin ya Islam berembe bae kebeleq pahale nengaq saq ie jari amal jariah. Nah, maraq niki. Nah, ite saq Islam, nah niki ie perlu napi aranne tegaris bawahi. Nah, kelapuq macem ilmu. Malahan Tuan Guru Zainal Abidin, nggih, laeq nyengken saq masih zaman hayat Bapak Maulana endah. Nggih. Araq murid beliau base, "Eh, pelungguh jaq niki, Raden. Napi? Nggih, siq beruntung pelungguh. Engan saq pelungguh alim." Napi base jawab beliau, "Alim nu ye lueq macem. Side nu ndeq ape alim de betaletan leq bangket. Iye, wah aran alim nu endah. Aku nu ndeq tao bae betaletan," base. Maksud yang ilmu dengan jurusan nike endah, itu termasuk ilmu. Nah, itu termasuk amal jariyah. Selama ilmu itu, maksud yang bau ne temanfaatang leq atas dunia, nggih, berarti itu akan tetap mengalir. Bahkan, lamun te jari dengan Islam, bahkan walaupun orang luar Islam mengamalkannya. Misal nih, ilmu pelungguh saq baruq betaletan pelungguh ajah tipaq dengan Hindu, dengan Kristen. Ya, selama itu bermanfaat, ilmunya itu, itu akan mengalir menjadi pahala amal jariyah. Engan saq secara umum saq maraq oneq tesampeang niki, beda ente kance dengan kafir, istilah Nabi, nie mauq leq dunia doang, lamun ite mauq te dunia akhirat. Nah, termasuk sai-sai tipaq te beramal. Nggih, timaq ne, maksud tiang amal jariah niki timaq tebait isiq dengan, napi aranne, dengan Kristen. Nah, maksud tiang terus araq ie ngembang. Maraq dengan bisnis anu nike. Napi aran saq ndeq kanggo, maksud tiang saq bemasalah no, saq beduit nai-nai no. Napi aranne? Saq bekaki-kaki-kaki no. Araq jamaah Sengkerang cobaan milu. Napi aranne nike? Nggih, iye produk laguq lupaq tiang ape no unin terkenal meno iye. Nggih, MLM. Ya. Nggih. Nah, ndeq sih kelapuq, nah, nike cuma araq sebagian saq, maksud tiang, ndeq ne sesuai prinsip agama endah. Ndeq kelapuq cuma, ye siq tiang gambarang. Amal jariah niki. Misal, leq bijen pelungguh mangkin, ye te pelungguh sampeang sekeq ilmu saq bermanfaat untuk dengan. Maksud tiang tekadu leq dunia bermanfaat. Sopoq ilmu. Terus bije jari niki, bije saq sekeq niki, mun ajahang ariq ne due. Malik saq due no, mun ajahang malik jok batur. Terus araq lemaq berhasil, beduin jamaah lueq maraq meni. Sekali ngajahang, lueq ton ngajahang. Piran bijaq lain lampaq. Maraq nika, itu menjadi amal jariah kita yang sudah menyampaikan ilmu itu. Nah, maksud tiang, iya, mpok, nah, ya, tersebut leq hadis, "Ballighu anni walau ayatan." Sampeang ilmu no timaq saq araq sopoq due atau sopoq ayat. Karena kita tidak tahu, mungkin itu akan menjadi amal jariah yang panjang sekali ceritanya. Ndeq tetaon terus. Ya ampun, lemaq lueq dengan di akhirat. Tinjot. Nah. Yuh, ni mbe leman amal ke? Mbe leman pahale ke ni dateng ndeq taon. Ternyata itu banyak dari amal jariah, amal jariah. Saq ndeq taon piran leman berkembang biak. 3.30. Berarti tiang sebutang saq enem nggih, laguq ndeq te yaq pebeloq meno, ya. Pertama, ilmu tadi dengan kira-kira gambaran saq maraq baruq. Kemudian, au ujriya naharon, nahron. Nah, saq termasuk amal jariah saq agak rinci niki tesebut meno, ya, timbang saq telu. Termasuk dengan saq pinaq telabah. Mun pinaq langan aiq liwat, adeq saq ndeq banjir, adeq saq bagus, adeq saq ndeq terganggu jalan. Apalagi saq beleqan sungai, naharon. Sungai niki napi? Kokoh. Napi manfaat kokoh? Ye langan dateng aiq leq bangket. Ye langan aiq liwat. Nggih, coba pelungguh bayangang. Lamun araq kokoh leman mantang, oh, macem lain aiq niki ndeq tetaon. Sai kadu nginem, sai kadu mandiq, sai kadu jok bangket. Wah jok bangket, jarin beras. Beras niki sai ye dahar. Mbe lain tedagang ndeq tetaon. Nggih. Terus araq terus tipaq sebuah, misalne araq sekilo tipaq, istilah tipaq ulama beleq misalne, ndeq tetaon sai age bejual tu tipaq name no ya. Tu tipaq behadiah. Itu menjadi amal jariah Semua. Ni aiq ni agak sekat hitung nggih. Berembe ntan tiaq hitung, sai kadu, sai napi. Isiq lueq lain. Ie tu dengan mandi, araq nike. Ie tu dengan mupuq, ie tu dengan beronas. Nike ie lamun kokoh. Lamun telabah, untuk pengamanan adin saq ndeq kotor jalan. Dengan liwat tipaq masjid aman leq jalan. Engan saq araq napi? Got-got nike. Ya. Nah, niki termasuk amal jariah. Nah, berembe ntan temauq amal jariah leq jurusan niki? Araq gotong royong leman gubuk, silaq yaq tepinaq telabah, silaq yaq tepersiq got. Adin saq ndeq kesumpelan meno, ya. Ah, niki amal jariah. Terus saq paling beleq sambe, silaq yaq tenyumbang tanaq. Nggih. Ie taoq tepinaq kokoh atau langan. Maraq nike, ya. Ya, niki kan contoh aiq saq tesebut, laguq ie lueq saq maraq niki prinsip, yaitu manfaat. Nah, paham niki? Nggih. Ya, adeq saq lemaq maraq baruq, buat-buat araq hal-hal maraq niki, adeq saq gemar mengikuti ikhtiar. Nggih. Tame leq golongan-golongan saq bagus. Au hafara bi'ran. Atau dengan saq nyepang sumur untuk masyarakat. Kadang-kadang lamun leq gubuk matan tilik, araq sumur saq kadang dininiq kering. Araq sumur memang tepinaq untuk umum. Maksudnya sai-sai keluarga datang bebait, ya silahkan. Itu juga amal jariah. Nah, bagus pelungguh pinaq sumur untuk, napi aranne, untuk kepentingan. Selain ite ngadu secara pribadi, dait endah baun tekadu isiq dengan. Napi endah jenisne? Au gharasa nakhlan, atau menanam, yaitu kurma niki. Nggih? Talet-taletan. Nah, lamun papuq-papuq tejaq muq tiang pedasang nggih, mun angenang wain. Lamun anak njaq wah beleq kan? Ah, ni yaq talet lemaq. Tiang termasuk lueq muq tiang dait. Kadang-kadang nyambuq paoq niki saq tetalet isiq, napi, papuq tiang. Nah, itu menjadi amal jariah. Nah, niki tesebut kurma engan saq leq Saudi, maksud tiang leq Timur Tengah ndeq lueq laloq macem tetaletan maraq nike. Enggak kurma, terus zaitun, nggih, terus anggur. Nah, laguq saq ngoneq niki kurma. Dan yang bisa menjadi kebutuhan makanan meno, saq bau gentiq beras niki kurma. Jari kurma nu baun gentiq beras. Ie baun jari makanan pokok yang ada di daerah saq maraq leq Mekah Al-Mukarramah kance Madinah. Maksud yang Timur Tengah lah pada umumnya. Nah, ite nu leq Indonesia ndeq bau titung lueq taletane. Nggih. Tunas maaf, leq Saudi niki solah-solah jaq puntiq laguq enggan araq due wah tiang tilik jenis puntiq. Ye puntiq mulus, ye pade doang ruen kebeleq. Araq sekeq ye kodeqan. Laguq 4 taun tiang leq to, ye doang ruen puntiq. Leq Indonesia, nyengke ndeq teapal aran puntiq no. Nggih. Asilaq coba pelungguh tulis te. Liwat mbak ndeq tiang araq 15-an ndeq 20 macem puntiq maraq baruq. Ya ampun, sebenarne sanget tesiliq te ndeq besyukur lamun teirup leq mbe? Leq Indonesia. Nah, niki talet, nggih. Ndeq taon bijen pelungguh ye sin lalo sekolah lemaq. Ndeq tetaon hasilne ye siq bain pelungguh sekolah. Talet, taletan, taletan niki. Malah leq hadis, andin lemaq aru kiamat, araq sopoq biji buah-buahan masih araq leq imen te. Lemaq aru ni kiamat. Cerite muq tetaon lemaq aru kiamat. Laguq araq biji-bijian talet te niki. Nggih. Maksud yang talet te. Istilahne niatang talet. Ya, timaq saq umur sejelo amal nike, tapi itu menjadi, yaitu suatu kebaikan. Nah, niki ya termasuk di jurusan tanem-taneman. Maraq baruq. Nggih. Nah, araq buah-buahan, araq saq bentukne endah, napi aran pemandangan. Ya, maraq baruq endah, pokokne araq manfaatne. Lamun kembang-kembang niki, napi manfaatne? Adeq saq udare niki bagus. Nggih. Termasuk adeq saq agak-agak demen. Termasuk jari awat lamun saq ijo-ijo. Pesen Abah, napi aranne? Lamun temilih sehat maten, adeq saq girang engat saq ijo-ijo. Nah, termasuk leq surge nike lemaq ie lueq warne hijau. Maksud tiang saq subur-subur, saq tanem-taneman. Nah, ie ampun lambang organisasi ente endah ijo, warna kesuburan, dan itu warna salah satu mayoritas, warna dominan istilah. Warna paling lueq leq surge ya hijau. Ie ampun agak identik warna hijau no isiq warna Islam. Paham pelungguh? Lamun biase ite ni Islam no biase agak dominan te warna-warna hijau. Karena itu warna yang paling banyak nanti di surga. Araq warna emas. Kembeq ne, engan saq lemaq lueq emas. Araq warna mutiara, engan saq lemaq lueq mutiara, perak. Jari lemaq dengan no tebeng gedeng, sai-sai misal girang beramal di masjid, tebeng ne gedeng. Lemaq gedeng ne nu, tiang ne masjid, lifan masjid. Oh, ni juluq ya. Terus napi? Tembok-tembok ne leman permata men. Ie saq lemaq araq leq surga. Laguq dominan warna yang ada di surga itu warna hijau. Berarti mirip maraq Indonesia nggih. Lamun leq Mekah no, engan saq lueq pasir man ya, agak-agak beaq. Lamun ite engan saq lueq tumbuhan, lueq warna hijau. Nah, ie ampun tesebut Indonesia nike wah tepinaqang cerite ne laeq nggih saq baru-baru berangkat leman pesawat. Tahun pire berarti no? Tepinaqang cerite leq Bandara Jeddah nike araq tulisan. Napi unine tetulis leq Indonesia, napi aran leq atas kantor no nine tejuluq ya. Lamun dengan tun pesawat pas ne tutuq no, ie mun engat leq bandara. Napi unine tetulis, "Indonesia Jannatud Dunya." Indonesia adalah surganya dunia. Ndeq tetaon hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala di Indonesia. Kita bersyukur. Ini laluq leq Indonesia taon paling mayoritas napi aranne penduduk Islam. Ndeq tetaon Indonesia niki taon paling lueq sumber daya alam. Hampir sepakat negara leq dunia ahli, Indonesia sumber daya alam yang paling kaya. Tebuktiang lueq negara Eropa mele jajah te mengambil sumber daya alam. Leq krisis saq mangkin, krisis dunia saq mangkin, Indonesia lueq dengan melet mangkin. Nggih. Engan kembe andin ya krisis dunia, Indonesia paling bagus pertahanan untuk kehidupannya. Andin listrik ndeq naraq. Masih lueq nyiur isiq tepinaq minyak, masih lueq kakenan Ambon, lomaq, andin yaq ndeq araq saq lain. Lamun leq negare beleq mangkin Eropa, niki mulai susah. Nggih, lueq dengan mulai ndeq mangan, lueq mulai dengan kelaparan mangkin. Nah, mudah-mudahan aman dunia niki ya. Mudah-mudahan. Timaq jaq wah lueq prediksi leman ulama-ulama termasuk leq hadis. Ya, leq akhir zaman ni lemaq araq peperangan, istilahne perang dunia. Laguq leq krisis, istilah saq kesulitan paceklik dunia saq mangkin disebabkan isiq sebab-sebab saq maraq perang, maraq dengan mangkin napi aranne kesulitan saling kirimang barang makanan. Indonesia termasuk paling napi paling kuat ya pertahanan untuk hidupnya. Engan saq maraq baruq masih galuh. Ya jamaq-jamaq lamun gempa maraq uiq. Lamun maraq Covid nunasang. Leq Saudi, Covid ndeqn kanggo sugul sama sekali jok leah. Lamun sugul, langsung ne terapetin siq polisi. Isiq dengan leq Saudi niki lamun tiang ndeq hilap, isiq ne bedende lamun tedait. Napi aranne? Ndeq vaksin, keluyuran. Adeq saq ndeq sampai sugul, tinggi denden sampai 1.000 real. 1.000 no 4 juta. Ite leq Indonesia nyeken saq Covid berembe? Masjid araq masih penoq timaq saq tesiliq siq polisi. Laguq kembeq ampuq ne bau Indonesia? Maksud tiang, masih ne gawe agak maraq entan dengan ndeq Covid. Karena potensi sumber daya alam. Ite masih galuh nih angin. Nggih. Ande tiap bakat-bakat sekediq masih sehat udara. Lamun leq Mekah pelungguh. Wah, kenen tiang udara ndeq bagus. Terus napi aran tanem-taneman ijo-ijo saq. Nggih. Jarin maraq nike pertahanan dengan kenen tiang kondisi leq Indonesia. Dan itu alhamdulillah. Nah, yang penting tetaon, napi badeq tiang hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq bahasan baruq niki. Ya Allah, itu punya hikmah tersendiri. Ndeq nape kebetulan Indonesia meni entan tejariang. Tapi itu sudah ada rencana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Terus, ya jenis nah berarti niki ya macam-macam. Au bana masjidan atau bangun masjid. Araq dua secara umum dengan niki tebeng keistimewaan bangun masjid. Araq saq definisi yang membangun masjid itu, mesaq nuah nia piaq masjid no leman A sampai Z. Nggih, yang pun leq Mekah jarang lamun dengan milih pinaq masjid no jarang bedua betelu. Biasa mesaqan. Terus nia terus epi aran lemaq Masjid Abdul Malik. Nggih, istilah aran pelungguh langsung taek. Aran A sampai Z. Nah, lamun leq Indonesia atau saq lainan, maksud yang ulama saq meringankan. Ya bangun masjid leq masjid no, bangun tegotong royong endah. Nah, lamun tegotong royong, ndeq tekanggo taekang aran temesaq nggih. Milih terurut isiq batur terus. Nah, yang pok tepoyaq terus aran-aran saq umum. Oh, Masjid Nurul Hidayah. Leq Sengkerang napi aran masjid pelungguh? Ijtihad. Nurul? Oh, Ijtihad doang. Ittihad, oh, persatuan. Ittihad. Nggih. Kan berarti ya lueq kancen teminaq kan? Kira-kira maraq nika. Nggih, paham pelungguh, jarin bimbin. Timaq tegotong royong berarti serupiah, 2 rupiah, kepeng tetamel itu silaq. Yen tante endah tedidik siq Bapak Maulana. Ya hikmah ngelontar niki, ya tebeng peluang adeq saq mau bae, tame pahala ente leq hal-hal beleq. Namun Bapak Maulana kan madrasah, masjid, untuk Darul Aitam, maksud yang saq untuk kepentingan-kepentingan masyarakat lueq, adeq saq milu bae amal jariah timaq saq berembe-rembe kebeleq kepeng. Araq dua entan namun bangun masjid. Baun mesaq-mesaq atau baun gotong royong. Terus tame doang nika, maksud jari amal jariah. Aw warrasa mushafan atau mewariskan mushaf. Ndeq ne mewariskan doang. Lamun mewariskan niki secara khusus berarti amaq jok ahli warisne, inaq jok ahli warisne. Tapi warrasa di sini tentunya yaitu memberikan. Mbe kenene, baun tebe hadiah, baun tebe wakaf, maraq ini isi Al-Qur'an. Laguq mentiang tiliq jamaah Indonesia, lemaq leq Mekah doang ya taoqne ngewakafang Al-Qur'an. Seharus to pelungguh ngewakafang Al-Qur'an saq lueq leq mbe? Leq Indonesia. Leq Mekah jaq ya lueq laloq Qur'an. Lamun pelungguh ngewakafang ini ndeq tebace men. Lamun pelungguh ngewakafang leq masjid, lamun ndeq sesuai standar Masjidil Haram, Qur'an nika, mbe kenen standar, harus cetakan Madinah. Lamun leq luar cetakan Madinah, tekumpulang Qur'an nika, nggih. Setelah tekumpulang, tesebar ne malik tewakafang jok daerah lainan. Saq harus momet leq napi? Leq wakaf Masjidil Haram, Masjid Nabawi niki harus saq tecetak isiq Madinah. Nggih, harus standar Madinah. Maksud yang percetakan. Nah, yang pun sai saq sampun lumbar haji umroh, girang pelungguh dengan periksa Quran kan? Nih, mun tiliq Quran no, periksa-periksa, araq tebait, tebait, tebait. Saq tebait niki biase ye ndeq cetakan Madinah. Napi beden ye muraqan, ye mahalan cetakan Madinah niki. Cetakan Madinah niki ini sampai 50 real, saking 60. Cetakan saq ndeq Madinah no mauq te-30 real atau 25 real. Nah, maksud yang niat ni adeq saq tebace leq Masjidil Haram. Goyon ya tebace leq Masjidil Haram. Malik tebait siq pengurus, tetulakang jok embe, jok saq lainan. Nah, taoq teperlu leq Indonesia masih lueq dengan butuhang Al-Quran. Terutama niki leq Papua, leq NTT, daerah-daerah minoritas. Maraq niki. Nggih. Sampun pelungguh nyobang wakafang? Cobaan niki amal jariah. Nggih, laguq maraq baruq. Ndeq dengan saq wah lueq Quran meno ya. Niki leq masjid niki masih lueq. Au taraka waladan, atau meninggalkan anak. Istilah bedoe anak keturunan. Nah, saniki jaq ye girang tebahas lamun te leq jurusan kubur maraq nika nggih. Yastaghfir lahu ba'da mautihi, seorang anak yang memohonkannya ampun ketika dia sudah meninggal dunia. Ye saq kenen waladin solihin yad'u lahu. Ye bije jari saq maraq baruq. Ye saq jari inget. Dan maraq baruq nggih, ndeq ne pinter jari ukuran. Laguq dengan saq lemaq inget dengan toaqne tentang akhirat. Mbe kenen, maraq baruq, mun boyaqang entan tepinaqang adeq saq beromboq pahalen dengan toaq saq wah ninggal no, ya saq hal-hal tentang akhirat. Nggih. Ndeqne tentang keduniaan. Kembeqne? Lamun dunie doang ndeq naraq akhirat, ndeq naraq manfaat. Nah, tipaq napi aranne? Laguq araq sopoq hal maraq ruen dunie, laguq nilaine akhirat. Misalne, bije jari niki montor belin. Lamun tepedasang sepintas sih, berarti montor dunie kan? Nggih. Oh, laguq ternyate nyengken saq beli montor no, mun niatang niki isiq lalo ngaji lemaq keluarge, mun niatang niki isiq lalo ikuti hultah, ikuti ngaji, ikuti zikir, ye isiqne jemput, misalne araq ustaz saq perlune tejemput, oh, ye isiqne napi aranne? Nah, ye kenen. Maraq ruen dunie laguq ternyate nilain yaitu akhirat. Nggih. Maksud tiang niki istilah kadang-kadang, iye, napi aranne, iye perlu. Nah, lamun ite saq jari saq dengan tebilin nih. Maksud tiang saq pelungguh sami kan, apalagi pelungguh kan, umur tiang doang wah almarhum abah tiang meno sampun ninggal. Kire-kire lamun umur pelungguh badeq tiang wah ndeq naraq kan? Ndeq naraq nine mame meno. Nah, saq perlu teperhatiang, ite saq jari niki tugas niki. Tugas tejari anak adeq saq bermanfaat tipaq dengan toaq saq ninggal dunie, teberusahe pinaqang, gaweang, adeq saq araq endah tulak tipaq dengan toaq. Nggih, istilah berupa amal kebagusan. Nah, mungkin niki ye sekedar isiq te ya isiq majelis saq kebetulan. Mangkin, napi aranne? Nggih, nyeken di araq leq te. Napi Tuan Guru Abdul Razak maraq nike ya. Ada tujuh, dan itu adalah hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki engkah te. Nggih, tetutup isiq suratul Fatihah. Mudah-mudahan sehat wal afiah, panjang, mudah-mudahan kelapuq temaraq niki nggih, sehat wal afiah, panjang umur.